Ассалаумағалейкум, ағайындар. Бәрлеріңізге сәлем. Күндегідей мен сіздерге Жетісудың табиғи мүсіндерін түсіруді жалғастырып жатырмын. Бүгін сіздерге тағы бір аңды көрсетем. Брайн Нойстка ма? Сондай бір аңға ұқсайтын. Ал енді менімен бірге болып, демалып, тамашалап көріңіздер. Қарлығаштың ұясы. Жарықтық не деген шебер еді. Құрметті менім достарым, ағайындар, бүгінгі мен түсірімдерім аяқталды. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар.